Yes, hola my people, meze neza, je meze fresh, kandi nizana muko meze neza aho muri hose. Nukuri reka nshimira Imana cyane kubona impaye kano kajya kandi gusura kandi kuboneka kuri zino ekra za Fiko, ariko kandi nshimira Imana cyane ku bantu muri komora turaba kuri no channel yanyu. Dushimira abantu baraba ibiganiro byose bakagitangwa kuva ku ntango bakagiheza, ariko kandi nshimire abantu badushigikira muri buryo cyangwa ubundi, badutelefona, batwandikira, bakatubwira ati courage, turakunda ibikorwa byanyu. Abantu bari mu gihugu cy'u Burundi, thank you so much, ndabakunda cyane. Murabizi yuko abafana tubanyero Kristo namwebwe, ndabakunda sana. Ariko kandi nshimire n'abantu bari hanze y'igihugu, nabone baratwitaho, baradushigikira muri byose. So guys, no musi rero ndabazaniye amakuru agiye atandukanye. Aya makuru ndumva umengo none yavuga ko ndi no mu modoka. Bisaba yuko nsohoka guys. Amakuru burya muraba ko muri no minsi mu bintu bigezweho muri no minsi mu gihugu cy'u Burundi kuri social media, hariho iza ry'umwana wa Fanny, umwana wa Noraske na Fanny Lavine. Ni umwana ariko yatumye imbuga zose umengo na ibintu byacitse. Nk'umuntu yo kuyenda arasoye nk'indirimbo muri no minsi, sinibaza yuko twona yumviriza. Taho umuntu yo kuyenda ikarasora ivyasora muri no minsi, muri bisagezweho haya Peria ataha Kezimana. So guys, muri no minsi rero murazi yuko nta minsi myinshi yaciye Noraske yahezagije ikibondo ari kumwe na Fanny, ariko rero abantu bagumye haza ama komantara agiye atandukanye kubera babona amafoto tuko turapostinga amafoto bakavuga twereka umwana. Hari abandi batiza ko na Fanny yavyaye ko Imana ishimwe. Hari amafoto aheruka gushira hanze, ndaza kuyashira ko ngahanye amafoto ateruye umwana basi atirisi mukamona Fanny umwana, nubwo mutari bwavyizere. Sinzi yuko kujya mwana rero ari uwo baguze, ndibaza ubunye mwatangiye kwizera yuko yavyaba atari bwavyizera. Ariko kandi hari abandi baguma badusaba amafoto y'umwana, ngo bashaka ngo tubereke amafoto y'umwana, tukifotoza dufise umwana, ngo yango nitumubona neza, ngo dushaka tumurabe nyine ngo mwisura. No ni isura y'umwana, abana bose barasa. No ni isura y'umwana, wavumenya okay, ejo muhuye nimwahura kuze uzavumenya ngo ujya mwana ngo nari naramubonye ngo isura yiwe ngo ninjya nyene wapi. Rero kandi nibaza yuko burya haro byinshi nza kuvuga, ariko biza kugenda bijanye na message Fanny yahaye abantu bagiye batandukanye. Hari ibintu byinshi yashize kuri stati, ejo yashize kuri stati ejo rero Fanny Lavine yashira stati nyinshi, urukurikirane kwa stati menshi, ariko stati imwe yose yari ifite kigendi vuga n'ikigamije. Yarafise message agomba guhereza abantu bamwe n'abandi. Yabanje ashira ku ifoto ari wenyine, ifoto ndazo mwarayibonye yambaye nka Bikira Maria. Ariko kandi iyo foto ndaza kuyishira kumugira ikibazo aho muraca muyibona. Ariko kandi yabanje ashira ku iyo foto arandikamwe amajambo aboneka muri Zaburi 118:5. Ufise Bibiliya cyo nyarukirwe n'uyisome, wamusoma Bibiliya kugira ngo umenye ivy'Imana itubwira. Burya udasoma Bibiliya ntumenye icyo Imana ishaka kukubwira kuvyereka ubuzima bwawe, kuko Imana yabifise ivyo ugomba kutubwira vyerekanye n'ubuzima bwacu. Murazi yuko Imana yavuze yuko yama yibira akabanga bayo, burya akabanga k'Imana kari muri Bibiliya. Za murasoma Bible maze. Ariko kandi stati ya kabiri yavuze ati gusoma nambaye amarori biriko bira stati ya kabiri yavuga ati ndabaye intahe. Rero kwa Mungu heze sinagiye gusenga hamwe n'abandi, nasenge Facebook, nifatanya n'abariko barasenga. Ico nasavye Imana yarakimpaye, ikimpa mu buryo butangaje. Navuye muhira ntazi ko ngiye kuronka ikibondo, ariko mu masaha adashika 4 Kezimana haya Peria ataha mba ndamufise mu biganza byamusabye.
Imana nubu ndacatangara. Guys, birashoboka yuko kuba utagiye kwifatanya hamwe n'abandi mu makoraniro, maybe wa ronsala challenge kanaka canke wafatira untuntu kanaka, ni vyiza kuja hamwe n'abandi, kuja mu makoraniro n'ivyo ukaja nko kuri eglise, ariko kandi utaronse ako karyo ni vyiza yuko haba hariho amakirite menshi abari cana ko ku mbuga, ifuye ko muza murasenga, at least uri muhira basuka ukaja ku mbuga ukaraba kuri Facebook abantu bagiye live bari mu makoraniro nawe ukifatanya nabo. Umumviyo n'impanuro ndabagiriye sino mwari kumpemba, ariko ntacu nya gusa n'impanuro gusa. Ariko kandi iyi stati yavuga ati Imana ihezagira abantu bagira live, umva ni mwendelezo ni ukurikirane bw'iyo ya mbere. So guys, ariko rero icyatumye nkora kino kiganiro namwe mu mastati yerekeranye n'ivyo nyine vyo foto y'uwo mwana, byerekanye n'umwana, ntabwo ko muri mubituye mu bintu by'umwana, no muzi nta bintu by'abapapa turimo n'abamama turimo, ibintu by'abana. Yavuze ati ngo hama rero reka mbwire ba bantu bakunda guhabwa canke gutanga amakuru ngo mwarose, ngo mweretswe iki niki, basha ntitwanse ko murota canke mwerekwa, ariko nk'umuntu abona uniruhiye agacaza kukubwira ngo yabonye urupfu, yabonye ibindi, vyongereza umuntu uburuhe. Please, nimba murota canke mwerekwa bamuca musenga, apana guhahamura umuntu, kuko twese ntitunganya ukwizera. Aha rero tugarutse kuri abantu sinzi ko bigira abavugishwa n'Imana, sinzi ko bigira abantu berekwa n'Imana. Nivyo kwerekwa barera, abantu berekwa n'ivyo sindavyanse, ariko biratangaje nko kwerekwa ngo weretswe ngo jewe, nkuko awerekwa ngo jewe unapfuye, ukajuza kumbwira ngo neretswe ngo wapfuye. Nivyo aho mfashije iki? Aho naco mfashije ahubwo nimba weretswe napfuye, aho nyene ukivyerekwa apfuka musenge, nimba ariyo nkemu y'urupfu ikure ku nzira zanje. Uriyo kuza kubimbwira, ibazire nk'uri kubibwira nk'umuntu murazi ko n'abadamu usanga imitima yabo iri fragile. Abadamu imitima iri fragile, bazire nk'urya umuntu afise umutima uri fragile, umudamu afise yibungenze, ukacusimbagana ukamubwira ibindi bintu ngo warose ibi, warose ubona ibiki n'ibiki, nta vyiza. Ariko vrema none natasi jenshi numva ntangwe no gushavura gusa. Nukuri abantu murota ibintu, abantu muvuga ibintu, abantu muhereka ibintu, zamura ibintu muvuga ari kibi gisengere, ari ciza naho n'igisengere gishike. Nimba waceretse ugisengere vuga ati kinyene ndakibona ati kimushikira ukunye. Uriyo kuza kumpa amakuru yitera bwoba, untera ubwoba, ugira ibiki n'ibiki, nuko nyene jewe nikomeje itabino by'ubwoba nkigira. Abo yacavuga ati rero ati abarose aberetswe bakabimbwira mwese mwarakoze, ariko sinabikunze. Je nari mfise isezerano ryanje n'Imana yanje, kandi uko yabimbwiye niko vyagenze. Navyaye umwana mwiza w'umuhungu, kandi namuvyaye neza cane. Ubutaha ni wereka ivyanje, umviriza message Fanya yabahaye. Ubutaha ni wereka ivyanje uzonsengera, nawe wisengere, kuko ndafise aho mvuganya n'Imana itigera imbeshe. Mwese arafise adabona n'Imana yiwe, mwese arafise ahantu n'Imana, aho aravuganira n'Imana. Rero nkuko nabibabwiye, warose ikintu kibi cyangwa wese ikintu kibi, nsengera biherere hiyo nyine, ntunabimbwire. Nsengera unambwiye hiyo nyine, ntunabimbwire. Okay, araza rero ikwindi stati ngo hari nabandi bashushe ngo sindiko nereka ifoto y'umwana ngo ngwiki na ngwiki. Ikibabaza abo bantu ntituba tunazi nanye, nagira ndabibutse kwa zino mbuga ntabereka vyose, mbuga ntabereka vyose, ariko ndabereka ivyo nshatse kandi ku mwanya nshakiye. Hambavu yo kuba uwo mubona ku maeka yanyu ndundi mutazi afise ukundi abayeho, murakoze. Ibi nama nabivuze. Ubundi hari ubuzima tudashira kuri social media,
mugubwo ubwo tubashije gushiraho aba ari ubwo nyine twashize gushiraho. Rero ni nko kunye umunsi umwe woza wumva ngo Fico kutaratwereka ugiye muri toilette. Urumva yuko bidasona none basi ivyo maze gukwereka shima ivyo nyene, hama ivyo ntarakwereka nihagera ko ndakwereka ninavuga ati ndashaka kuvyerekana nzovyerekana kandi uzobibona. Ubwo rero nibaza yuko abantu mwari mufise ibihigi vy'ifoto vy'iki abantu bavuga ngo ntibarabeka ifoto nukuri umwanya nturagera. Je nibaza ko umwanya ugeze bazobereka amafoto gusa hari umwanya kanaka bonyine bavuze ati kuko n'igihe mwabona ko bavyaye hari haheze iminsi kanaka bavyaye. Ubundi umuntu rero yerekana ibintu vyiwe ku mwanya ashakiye ko kubera nuko nyene nshobora kuca umujija ngo umwana barana ni mwiza kandi arakomeye nta kibazo Nick afise, usivye yuko gusa ari umubogos kandi araboneka yuko azoba ari umuntu ashininze gose muri kazoza kiwe kuko no barashininze azoba yashininze gusoma. So guys rero ndibaze yuko mwaronse nyishano mwaramukine kumenya iby'ifoto y'umwana wa Fani, ariko kandi abantu baguma bavuga ati ngo Fico naho curabo dutemwo guys ndabatemo gute umva rero ko ndanski havyaye nanje ndabatemo gute mvyare igamani kuba tamwe none ni filme mugomba ko ndabe ni filme reka kuvyara si filme nabwo ari filme kuvyara ni numugisha n'ivyo, ariko kandi hari ama procedure kanaka umva bisaba ko ufise umuntu muvyarana hama nyine mukagira no mugisha wo kuronka umwana. Urumva si ibintu si TikTok sitara nta intellectuel hari yo kuvyara ugeruka afshonda tap kache mvuravyaye unahora budutemwo ngo duhe nawe gwawe ngo vyara gwawe none basha none umutonto w'abana benshi none ndeze umwishwa wanje kibazo kiri hehe vraiment abari sawa cyane ivyo kuba tamwe wanje nimurindire hama umufasha wanje agaragare hamagaragara amaze kugaragara ngira ngo rero ivyo bintu navyo ni procedure hama dukora ubukwe muze turye dufungure tutabe tugira ibintu bitesa hama umwana aboneke sinusha kumubwira ati ngo gucura dutemo na umwana ngo dutemwo zamani umwana ntabwo ari filme yo kubatamwe nzo batamwe ibindi bintu byose mugabo umwana manze mutekane ibyiza biri imbere nanje cyo wanje muzobibona none ni kumwanya mwese afite umwanya gihe afite geciro abantu kandi ndabashimira abantu mwese baguma bavuga ati none ifoto ibatwaye ikikaze matwanye kwa byaye tumukeze gusa no kuri ni mumukeze ivyo birahagije abamuronkiye amali mukashe murongikire abamukeza mu ndi uje mwabaza kumuraba muze kumuraba ko uje kumuraba arabona umwana uje kumuraba abona umwana. So guys rero ndabashimire cyane rero mwebwe mwakurikiranye ikiganiro ndabashimire cyane mwebwe mwabanye natwe, ariko kandi ndabibutsa yuko umuntu ataragira subscribe kuri no YouTube channel ya Fico yo nyaragasa kugira ngo uzaronka notification nzuza ndabashaka utuntu twinshi aha nyene mu mwenda za kubashiraho ka video kanyuma nafashe Noraski na Fani bariko barashusha hana ya video mero kubashirako hajya ayi twarashuhije biranka tuhiba turataha no abantu benshi batwengeje. Rero ya umunsi wa nyuma bayishusha bariko barashushina impanyi kugira ngo aje kwibaruka aka video kumana natwe tugakurikira. So guys thank you so much mwarahezagiwe ndabakunda cyane murabizi yuko ndabashimira cyane mwene munshigikira abafana abakunzi banje mwese aho muri hose wherever you are I love you so much ndabakunda cyane. Ciao bye bye. Yari Fico the great man, heavenly man, superman, ciao nyite man of God, son of the living God. Nuko biri. Ciao bye.
Woo, woo.